Les oiseaux du paradis. Une fois, en Nouvelle-Guinée, il y avait un oiseau du paradis. Le régime alimentaire des oiseaux était des baies, les fruits et les insectes. Il avait de très belles plumes. Il ne pouvait voler bien loin. L'oiseau bleu du paradis était très fier de ses plumes qui étaient plus jolies que ses amies filles. Cependant, il a vu de nombreux autres oiseaux plus jolis que lui-même.